koman i lé ? Alor zordi, kari poulé avèk shanpignon de Paris, produi a l'île de la Réunion. Hein, kan La Rényon i gingn pa produi, é koman, shanpignon zot, hein. Gard sa, shanpignon de Paris. Shanpignon de Paris. Produi a La Rényon. Zoli, hein ? Gard sa. Lé bo, hein ? Voilà, tout kalité, in pti osi, la. Dé pti. Mé sa va fé kui sa avèk poulé. Voilà. Le poulé, déza nétoiyé. Le poulé, déza nétoiyé. Fine mèt prop, fine rinsé tout. La fine koupé. Apré, ali, mi ésplik pa zot. É an mod kréol, La Rényon. Hein. Apré, zot néna le tomat, konm dabitid, zot i koné, dan kari, mèt tomat. É avèk le tin. Talèr mi sa rod in fèy kat épis mèt dedan. É osi, néna lé zoignon, konm dab. Lé zoignon. Apré, in pé lay, in pé lay zinzanm. In pé lay zinzanm. In pé lay avèk di zinzanm. Voilà. Dé ti klou, dé ti klou, koman ? Dé ti klou, non, fé. Dé ti klou zirof. Pou donn in ti gou, in ti zafèr, ouais. Apré, de la, koné, le sèl, luil. Sèl, luil. Fé grésé pou donn le gou. Apré, bin voilà, nou atak ali avèk le safran péi, safran La Rényon. Le zone de La Rényon, i sort laba dan le sid sovaz. Ah bon, safran. É voilà, apré, néna mon marmit. Lo zafèr sa shanté ladan. Sèt viann é ke lé shanpignon é lé tomat ke zot la vi, sa va shanté ladan, sa va shant ladan, lé gars. É voilà, in ti bonzour a tout le moun ki suiv Kanal Austral. Big up Kanal Austral, big up Mami Charlette, big up Jean-Claude Coindin, sa famiy. Épi, bin, tout demoun i gard Kanal Austral. Tout demoun i rogard Kanal Austral. Big up azot. Ouais! Ah bon. Wopé, la ariv lèr pou fé kui. Le marmit i shof. Marmit pou shofé. La, lé sho, hein. San li bien. É la, kan lé sho koman, mi mèt de luil. Mèt de luil, pti om, mèt de luil. Mi vien mèt de luil dan le marmit. Mi grès ali bien mèm. Koman le poulé i frit bien. Hein. Après avoir mis ce luil, ce fameux luil qui graisse la marmite et qui va faire frire le poulet, mi sa larg le poulé dedan. Atann, 2 segonn. Sa la mal tien, la mal, largé. La, ti koné, mi fé mon sinéma. Mi fé mon sinéma. Voilà, je mets le poulet dedans. Zot i antann ali shanté, la. Zot i antann le poulé shanté. La, mi tourn in pé, konmsa li kol pa, hein. Apré, la, sa li bien afèr. Sé in zoli poulé, sa, ti voi. In zoli volay. Alors, ce poulet vient de la ferme. Zot i koné kèl fèrm ? Bien, koula. Ce poulet vient de la ferme. Fèrm kèl ? Mantèr, té. Hein. Alor, mi lès ali bien, mi roz. É apré, mi rovien dan in instan. Kan la fine shanj koulèr, mi romont azot, mi rotourn ankor in kou dovan zot zié la. Voilà. Voilà. Je laisse frit bien roz. Apré, mi rovien. Ah bon, Kanal Austral, le magistral. La, le poulé, la fine shanj koulèr dan la marmit. Rogard sa. La komans èt doré, lé zoli. Zoli ? Lé tro zoli. Lé vré, pa vré ? Kisa zot i pans, zot ? Ah bon, mi tourn ali in pé. Retourne le poulet. Maintenant, je vais mettre les oignons dedans. Ce poulet, il est fantastique. Ce poulet est trop beau. Les oignons. Voilà les oignons que je mets dedans. Voilà. Je tourne les oignons dans la marmite avec le poulet. Pour que les oignons roussissent un peu dedans. Voilà, c'est beau. Kanal Austral, trop magistral. Voilà lé zafèr. Lé zoignon la fini fé son léfé. É mi lès ankor fé son léfé. Bien kan li fé son léfé déza. Lé zoignon sont en train de bien, bien travailler dans la marmite. Maintenant, je vais mettre le l'ail avec le l'ail, le clou de girofle, les épices qu'il faut qui vont aller avec, hein. Je lâche dedans comme ça. Ladan la lay, zinzanm, hein, avèk zirof. Sa va èt in ti pé de tin. Eh ben, j'ai trompé, je vais mettre un petit peu de poivre, poivre gris. Un petit peu de poivre. Voilà lé zafèr. Quand j'ai mis ça, je mets aussi un peu de safran, safran péi. Pourquoi ? Pourquoi on a le plus bon safran ? On a le plus bon safran parce que déjà la couleur, elle est intense, le goût, elle est meilleure. Alors les autres pays, soient pas jaloux de nous. À La Réunion, tout lé gayar. Voilà, je mélange. Je laisse un petit peu cuire, je laisse un petit peu de la chaleur entrer dans ces épices. Je vais mettre un peu de sel. Un peu de sel pour donner le goût. Voilà. Quand j'ai mis ce sel, je lâche deux feuilles quatre épices dedans, trois feuilles même, enfin, trois feuilles quatre épices, du thym, pas beaucoup, mais je mets un peu de thym. Ouais, non, c'est un petit peu de thym. Un petit peu de thym, là. Je mélange bien. Là, je mélange. Vous voyez déjà comment c'est ? C'est trop beau. Trop fragile, trop belle pour rester seule. Hein. Et quand c'est comme ça, j'ajoute les tomates, les tomates. Tomates rouges. Atann, mon zay. Là, je l'égalise. Mi kouv ali. Talèr ma mèt shanpignon, hein. Lès ali kui in ti pé koman. Lès ali larg son lo. Je baisse le feu. Voilà. Et je laisse travailler, je reviens. Bisous à toutes. Sé in pé figir. Ah bon. Alors, look in kou lo marmit, koman i lé. La réaction des tomates, voilà, le poulet, si la déglasé le fond et tout, hein. Look in kou. Ah, voilà, déglasé, hein. Ça a déglacé. C'est sur le petit feu. La couleur, elle est belle, elle est trop, trop, trop belle. Maintenant, on laisse ali kui, mi lès ali kui, mé solman la, mi sa mèt lé shanpignon. Je vais mettre les champignons parce que les champignons, c'est pas un truc ki kui, ki, koman ? Ki pran le tan pou kuir. Lé shanpignon, i kui vit, i kui bien. La, apré avoir été, zot i voi koman la tékstir i lé. Vous voyez comment c'est la texture. Elle est bien partie pour avoir une belle cuisson. Le cari poulet. Et je mets les champignons de Paris brunis, produits à l'île de la Réunion. Zot i antann amoin ? Lé zafèr, lé produi à l'île de la Réunion, les champignons, déjà coupés, déjà, elle est belle, regarde ça. Joli, hein ? Merci, Eddy. Eddy, merci pour ça. Eddy Waro, le mari de Yolène Balaka. Big up azot. É big up osi Anwar Ali. Yes, I. Anwar Ali, koné kosa i di amoin ? Anwar Ali la di, Milien, toi èm pa tro kui dan marmit. Mi di, lé bon, ma éséyé. Big up, ah ouais, avèk Marie-André. Ala, mi larg lé shanpignon. J'ai mis les champignons. Voilà koman i lé. Fo pa si néna asé shanpignon dedan. Bon, lé pa grav. Mi lès ali kui. Voilà. É voilà, mi lès ali trankilman fé son trik dedan. Je le laisse tranquillement. É lès ali kui. Le tan li kui. Mi sa i trouv in trik pou fèr, le tan ki kui. É nou va oir kosa sa sera. Lé bon, surprise. Je couvre la marmite. É mi lès ali fé son trin. Big up sur tout. Ouais, Kanal Austral, lé mazistral. Big up Kanal Austral. À tout à l'heure. Vien dan mon kaz, nou va fé pèt lanbians. Kari poulé avèk shanpignon, la sos lé ladan. Vien dan mon kaz, nou va fé pèt lanbians. Kari poulé èk shanpignon, la sos lé ladan. Kanal Austral, lé mazistral, ouais, big up Kanal Austral, ouais, ah bon. Apré lanbians mizikal, nou gard in kou le kari pou oir koman i tourn. Ah bon. Zoli, zoli. Lès ali bien ankor in ti pé, apré, bon. Kari poulé avèk shanpignon de Paris. Champignons de Paris, produits à l'île de la Réunion. Et c'est des champignons brunis, les amis, hein. Encore merci à Eddy Waro ki la donn amoin se shanpignon. Il est trop gentil. Avèk son madam Balaka. Balaka Didine, Didine. Alors, bien sûr, un petit big up tout fami, bann zanfan, tout le monde. Un petit big up, ben, tout le moun i suiv Kanal Austral, konm dab, hein. Le kari poulé, lé la, lé an form. Li lès ankor kui in ti pé. Apré, mi amont azot la fin. Lé bon. É voilà. É li kouv ali, mi mèt son rob, son zoli rob. Ah bon. Alors, pour le bouquet final, avec du persil. Alor, zafèr. Oh, zoli. An mod lintérésan. An mod kréol. Atann manzay. Atann manzay. Voilà. Kari poulé avèk shanpignon. Alors, que demande le peuple ? Le peuple demande qu'à regarder et de goûter et de digérer tout ça. Alors avec ça, ça va partir avec un riz blanc et aussi un bon rougail tomate. Bon appétit tout le monde et regarde ça sur Kanal Austral. Salut, à plus.